Ça va? Si tu crois que je te vois pas surfer sur Facebook là? Et alors? Mais on n'est pas censé travailler là? Attends, t'es ma chef? Non, parce que. Dis-moi si t'es ma chef, hein. Moi je suis pas au courant. Je sais pas ta chef, mais on est quand même un binôme. On peut parler boulot de temps en temps si c'est pas trop te demander. Ok, tu veux parler du travail? Bah vas-y, je vais t'en parler. Ce matin j'ai bu monter devant le vagin éclaté d'une gamine de 11 mois. Après j'ai eu sa mère au téléphone. Qui voulait se foutre une putain de balle dans la tronche parce que son mec venait de violer sa fille pendant des mois, tu vois. Donc moi je fais mon travail, je t'attends pas, tu vois. Donc viens pas m'emmerder, viens pas me faire chier. Oh, madame s'exprime. Madame en a gros sur la patate. Mais tu crois quoi? Tu crois que t'es la seule à travailler ici? Tu crois que t'es la seule à se taper de saloperie de matin au soir? Nous aussi on travaille. Non mais je rêve. Madame a ses vapeurs tout à coup. Viens pas me faire chier là-dessus, s'il te plaît. C'est vraiment pas le moment, là. Mais c'est jamais le moment avec toi. Il y a le boulot, que du boulot. Tu parles plus, tu rigoles plus. Il y a que du travail. On est un binôme, non? Tu peux m'expliquer qu'est-ce qui se passe? Mais d'où on est un binôme? Un binôme, ça communique. Et là, ça communique pas du tout entre toi et moi. Tu fais que de me dire ce que je dois faire, ce que je dois pas faire. Donc viens pas me faire chier, s'il te plaît, d'accord? Me donne pas de leçons. Eh ben dis donc, c'est comme ça que tu me remercies d'avoir écouté toutes tes doléances, de tes petits problèmes, de ta petite vie merdique, de ton petit mari, de tout ça. Tu vois, Nadine, t'es juste à côté de la plaque. J'essaie de te recadrer dans le cadre du travail, mais franchement, tu me fais pitié. Je te donne pas le droit de parler de mon mec. C'est à cause de toi que je l'ai quitté, mon mec! Eh bien, t'en as encore beaucoup des conneries comme ça? Mais bien sûr que j'en ai encore des conneries comme ça. Toi, t'es incapable d'aimer. Les hommes, tu les prends pour de la merde. Moi, je vais te dire, ma vie de famille me manque, mes enfants me manquent, lui me manque. Et ce qui te fait chier, Caro, c'est que moi, je l'aime, mon mec, tu vois. Et toi, t'es incapable d'aimer. Je l'aime. Et toi, t'es toute sèche. Y a aucune bite qui peut rentrer à l'intérieur de toi. T'es toute sèche, d'accord? T'es qu'une merde. Voilà, j'ai l'impression que t'as un gros problème, ma fille, hein. Ah, s'il te plaît, va pas sur ce terrain-là. Non, va me faire chier sur ce terrain-là, d'accord? Arrête de me donner des ordres! De toute façon, tu vaux même pas ça. Tu vaux même pas que je m'attarde sur toi. Mais tais-toi. Non, je me tairai pas. Tu sais quoi? Ton mec, heureusement qu'il s'est barré. Et je le plains, et je le plains ton... Non, je me tairai pas. Je le plains, ton mec. Parce que ton mec... Putain, mais si... Le pauvre, quoi, tu vois? Tu te fais dégueuler 3 fois par jour. Tu crois que personne n'est au courant ici? Mais tu vas te taire? Ma pauvre fille, t'es vraiment qu'une sale merde. T'es qu'une pauvre merde. De toute façon, j'en ai plus rien à foutre de ce taf de merde. Vous me faites tous chier. Toi incluse, tu me fais chier. T'es qu'une connasse. Va te faire enculer. Allez tous vous faire chier, bordel de merde.